Uskliknimo s ljubavlju, svetitelju Savi, Srpske crkve i škole, svetiteljskoj glavi. Tamo venci, tamo slava, gde nas srpski pastir Sava, pojte mu Srbi, pesmu i utrojte, pojte mu Srbi, pesmu i utrojte. Deco, danas ćemo čas narodne tradicije posvetiti nekom koje u srpskom duhu živi, plamen u tradiciji, u temelju kamen. Reč je o Svetom Savi. Ko šta zna da kaže, nek se javi. Svakoga se srpsko deci seci. Maka onda každe školska slava. Jedesku se slava Sveti Sava. Zato što je Sveti Sava bio vrlo učen i druge učio. Da, učio odrasle i decu, po crkvama osnivao škole. Ima mnogo priče o tom svecu u svakoga priče svi vole. Ima priča, ima i pesama. Jednu me je naučila mama, u toj pesmi navod za uslavi. Uskliknimo s ljubavlju svetitelju Savi. Sve je tačno, ali reci Gogo, jel se Sava kao svetac rodio? Pa nije. Nego, šta je bilo? Mislim da se rodio kao princ. Kad Srbija beše vaška, u vremena ona stala. Rasko beše samo Rasko, nije bio Sveti Sava. A da li bi neko znao kako mu se tata zvao, kako mu se mama zvala? Mama mu se zvala Ana. Tatu mu se zvao Despot. Nije Despot, već župan Nemanja. Pa nije ni Nemanja, već Stefan Nemanja. Nije vladao svim srpskim zemljama. Pa je hteo na 3 sina da podeli vlast. Ali je Rasko sin najveći obio tu čast. Zato što se već od malih nogu posvetio molitvi i Bogu. Mesto dvorskog sjaja Rasko bira, mir dobivki starog manastira. Novima dalija Raska postoje Sava. Od tog doba i s imenom novim, otac Sava kreće da se bori. Za mir Boži na celom Balkanu, za srpsku crkvu pravoslavnu. Kad su Vukan i Stefan na dvoru zavatili, ko je u pravu? U Rasku su sinovi poginuli da pozovu kralja Savu. Sava sve od sebe dače za mirenje zaveđene braće. Uspio je u tome 100% i čuveni mirotvorac postao. Volju veru narodu. Zbog toga su na dane Svetog Save u Srbiji slavili i slave. Obožčovi. Uzali. Postlasličani. Razni đaci i studenti svi redom u prosveti. Učitelji i profesori. I pastiri, i lekari, i pisari, i travari. Širom zemlsko sare, gde se srpsko ime javlja. Svud se slavi Sveti Sava, svuda ima Svetosavlja. Zapevajmo i mi složno himnu našoj školskoj slavi.
Oskliknimo s ljubavlju, svetice Rusavi, srpske crkve i škole, sveticeskoj glavi. Tamo venci, tamo zrava, gde na srpski pazi Sava, pojdemo Srbi, pesmo i utrojte. Pojdemo Srbi, pesmo i utrojte. I danas, kad se pogleda unazad, kroz tamu vekova i svetlost legende, Savina veličina biva jasna. Kao monah, on dostojno nastavlja red crkvenih svetitelja koji su se proslavili na Balkanu, u okolini Ohrida, na Pčinji, u planini Rilu, uopšte u slovenskim zemljama od jadranskih obala do Kijeva. Crkva pravoslavna slavi Savu kao istinskog svetitelja. Sava je manastirom Hilandarom položio osnove naše srednjovekovne kulture. Daleko od toga da bude jednostavan prenos vizantizma, ta kultura ima, baš od njegova vremena, svoje slovenske i srpske crte puno značaja. Njegov tipik početak je srpske srednjovekovne književnosti, koja je i kroz ostale vekove u našoj prosvećenosti ostavila dubok trag. Sava je osnivač monaškog reda i manastirskih zakona u srpskim krajevima. Kao zakondavač crkveni, on je i dalje u središtu pročuvavanja. Videlo se od rođenja da će steći Božju slavu i uz pomoć naređenja izdasti u Svetog Savu. Savin dolazak u Svetu Goru, kao što sa pravom podvlači to njegov biograf, nije odlazak od sveta ka manastirskoj ćeliji nekog umornog, iznorenog vladara, već mladića i istinski žudnog duhovnog usavršavanja. Asketski nagon u Save je toliko iskren i bogat, da je samim tim Sava postao svetla pojava za svoje doba. Savina Tepeza. Tim imenom se zove jedan vis iznad Kopaonika. Ime je dobilo otud što je tu nekada ručao Sveti Sava sa nekim kaluđerima. Zavešta u amanet da se Srbi slogom vežu, da tuđinu rad ne sloge i drvenja ne podležu. Vekovi su prohujali od čudesne one noći, vekovi su prohujali i mnogi će još proći, ali to dete živi jer njegova živi slava, jer to dete veče rastko sin Nemanjin Sveti Sava. Zdravi bili i dugo slavili, neka sloga među nama cveta. Đacima se našim ponosnili na mnogaja i mnogaja leta.